23-й день. Возле Минздрава в палатках живут родственники тяжелобольных украинцев. В основном пациентов с тяжелыми редкими заболеваниями, вылечить которые в Украине невозможно, нет оборудования. Минздрав прекратил финансирование лечения за рубежом на неопределенный срок. Каждая из операций, которая нужна этим людям, стоит более 100 тысяч долларов. Большинство пациентов министерство до сих пор не внесло в официальную очередь на это лечение, хотя, как уверяют люди, необходимые документы были поданы несколько месяцев назад. Ми не знаємо, де кошти, державні кошти, які виділялись на лікування цих людей за кордоном, вони якимось чином загубились, немає статистики, скільки коштів є на залишках в іноземних клініках. Міністерство каже, що вони ще не порахували. Як це взагалі можливо, я не розумію. Ми повинні стояти в житті моєго дитини, в нас дуже мало часу. У нас з Люшею головна проблема, ми знаходимося більше 2 років в відділенні реанімації. Моєму сину 6 років, він не може сам дихати. Нам шанс на жизнь дают в Германии, город Берлин. Когда диафрагмальные мышцы, нервы будут полностью атрофированы, тогда эта операция будет неактуальна.